Awel Mfen, Gemael Ozias à Genoramolak. Donemat mezud vador meher daou ar nugen na vis kalangouian spumeuzian mat un traoù genor mezud vadamant enora dreian na studio Radio Brodunet i pondi nivoni assemble betak veheur meun d'ur koutan skignede un abadennement ar ur pam radio ibranek agar radio boa ewen eus un nivoni i kompagnoun er vat chelaourion Radio Brodunet, Radio Kreis Breiz ar Vorig FM, Radio Naonet a Radio Kerne don emaat mezud vat. Eia, a geri o juster walvo, un abaden un tameji spécial gwestlet de henklask de vehan splan ker barret gwaske de vehe de saverion mor roperle zo kevelo rip et coopératif ketan an i ketan e France a gabentolfein yes ir bocha kudeneu a bar zobelaket gouleu aziarne nebet sieu zo adrugere de zau kazetener a feuson Kristen Falron hag Ivan Lovgenaf a neuze hag entrause vokonze juster rol bonen klask zo itan boud embannet nagawask eti rooperative revelori desaverer mor pennan e Ibro France a gembannet ve feuson de waskeng spontus de saverion mor zo en diabar ndra se William adrugere chetu de klask zo itan boud embannet un debet sieu zo imonendro a coopérative labourdouar Coperle, el pep kevelori, oui becro d'erblie de 1930 ge laborision douar de he de vous créor astrol a digreskein ur rousteu produeng, mais chanchet braz un trao a roude 1930 ran ketan enklask splan et iskouezen deug et tener Kristen Falron a Ivan Lovgenaf emañ ur saverion mor el toulbaret Coperle, chilawam hirg Juliette Cabasso Roger zo kazetener azisplan. Pera godez di babet ober an enklask var a roperl en un doare ispicial et touez a coopérative mor al azo. He deus un istor a dran deus an enklaskement just a war rag ni zo kroget da labourat var an disaverien mor e daou blaso chanj din a neuze bet un bannet daou enklask e daou vil un varnugen a daou vil daou varnugen di var ben kraou mor e landunvez e pen ar bed a di var ben kraou mor e plouvan just e kichen. A neuze ni oa labourat var an tem drevraz a var an ir dermen. Hag neuze on be penaos kontaktet gant un dra ve anvet Lighthouse Report a zo e penaos a lare broioù izel hag a zo ur sort konsortium kazetenerien a lak kazetenerien eus Europa ou labourat assemblez. A neuze deus kontaktet ar anom evit lar setu ni cheroan ober an dra divar ben ar coopérativou a penaos e yendro ar betze gant Media World da sagan ve fer dedenet. Hag ar fin setu pa an eus jonget coopérative ar fin rag e oan bo labourat var an disaverien mor dija on eus diva bet ar roperl rag an ini brasa e Bro France ar fin hag e mastaliet e lambol. A klevo bouebe trao genor dija deus perz an disaverien mor divar ben ar roperl? Ya, just a war var an ol ur bern disaverien on oa kejet douto evit an arpenadou kenta oa be koz deus ar roperl hag on oa dija titourou e leiz a oa fonus a war evit lar ok un dra zo da diskoa chaie a diskouez penaos e yendro ur opérativ a ne ket ken fin ur opérativ kemese quoi neuze ni setu ar peus on eus bech an diskouez. Setu just a war petrae ar roperl petrae ar system ar coopérativou e labourdouar. Ar gant ar roperl neuze ur system striz a war a zo ganto hag klaskarian neuze disaverien mor evit kaout izili ar fin a sanset ur opérativ e penkenta a zo labourerien douar a lenem lak a strol evit dibab penaos ober o labour a kaout ar fin ur strolad labourerien douar assemblez evit dibab penaos labourat. Hag a e deuet da veza un tamm ar rentrol a e bremañ zo deus ur strolad labourerien douar neuze disaverien mor a zo e pen an traoù hag a dibab evit an ol a zo dindan. Neuze ne ket ken kemese un doare coopérative
pe kevelouri. Setu labourarien douar a zo atou e barz a c'huzulmera? Ya, memestra. Me ahe eve just a war gwelet penoz e pegen disanvel lié e an arran eve gounezet etre are a zo pen hag are a zo c'hoaz o labourat ba anti-ez ferm davat, quoi. Me ahe o ar pez on eus klasket diskouez e penoz pa vezer un disever mor hag e zer barz ur operativ evel ar operl e ar fin e vezez un tamm evel tout barret d'un doare bennak hag e daou dit neuze ober peptra evel ma velaret gant pen braz ar operl. Ar pezadal ve daou disevel ar pimor evel o deus laret o reideo ar wed zo begourzet gant ar operl en ur zevel ar zavadurioie gant embregerechou ar operl hag ar fin bezeuz ur e fin an ol trao a zo tro d'an disaverez mor a zeu deus ar operl d'un doare pe nanal. Peogwir pen genta ar coopérative a voe ahe evit digreski matre koustou ar fet da gas a lonet deus antiferm betig a lasti petramen da dreus fermi a rik a breme e ra kalz mieux evit an. Ya, vraiment, eve an ol deus ar boued betek a lasti just a war, me mez peta vogret gant an anvouez lakad ane davant da vetanezerio. Méthanisé. Ya, deus a metanizet. Neuze, ya, deus e a fin peptra a zeu e barz anti-ferm pe a za mez a zo gret gant ar operl. Neuze ze zo kalz pelar deus ar pez a oa berak treset e pen kenta a dre stol sanset e oa un doare evel meus laret da vez a strol a neuze just a war da kaout prichou a zo detenu sor evit traozo hag ar fin ahe ar pez a on eus gwelet e da skouer boued evit ar pimor avek gwerzet gant prichou uelor gant ar operl eget de l'er yoal. Me rediedin an disaverien da brena boued ar operl. Perak in redi et petra rafe, petra c'hoar vesfem an e bren fen ket boued dig an ar operl. Ba ganto eve sinet kevrajou ave l'arret d'intégration outo et galek neuze pa ave sinet deus ar hebratse e lakez da anno evit da senti redi ober gant ar boued se da skouer. Hag ar memestra evel evit hag ar fin gant an disaverien eve produet kig mor neuze a operl zan hini o prenañ kig mor da labourerien douarze. A neuze ar operl a dibab da pesert priz eve prenet ar hikse. Hag er maremañ ema dindan priz ar mahat, just a war. Neuze ar fin eve douareo da labourerien douar da gaout ar hanous pen gant ar pez velaret ar plus-valu neuze ur ober traozo sort penoz teknikou ekonomikel evit er fin kaout mieux ar ran, me pa veselet douz priz ar mahat eve memestra peiet neubetor gant ar operl hag are an disaverien mor no deus ket nitra da larken. Je tu filierien ar mor a zo en frammet bras e di barz ur operl integrete makarot de la radeve kenurziet peptra gede ur gevelouri gede coopérative a c'hanediger ur porrelige de nuzi neutreus formagn ur c'hutch itremendre ur louzeier boued ur mor ur mécanikeu un dafar pe war di oren genetek ur gwen mor. Komprenarer dreen klask splan e anze inon hag un abegeuera e dies de izili ur operl kuitad anei mes kler ur vo gedisplegad en eur war gopradez splan Juliette Cabasso-Roger. Setu deus ege helfes diskriva petrae a zo integret en doare an tumig pisor kever deus laret d'ar maik e voe integret a deus ege helfes diskriva an tumig pisor pesor trao a zo e barz ar filiern. Ba, da skouer. Evidor skouer marteze ave fe esor da gompren gant ar operl eve gret pimor ep spaha. Neuze losket ve o donc penoz la ou relou. Hag evit d'an vrasa deus a produire en mor eve neuze sparet ar pimor, neuze tenet o relou evit man efeke deus ur sort blaz sanset un tamm fal da gant ar hik. Neuze gant ar operl ebe di babet chom aza da spara
ar pimor, evit ma efe gwellor evit a lonet, ne ken feuls, hag emem skouls, eve nebetor a labour, evit a labour douar, a sanset e kresk ar pimor, ken mat hag unan a zo sparet. Neuze setu un dibab zo begret gant ar operativ. Ar pez adalv ma ve dibabet gant an disaverien choaz an doareze d'ober, ar pez a begret gant ar pe an darn vrasa. Ze adalv e daou neuze dibab just a war ar boued a zo gwestlet dan doare pimorze a ninkez paret, rede kaout a savadurioù a zo mad evit ar pimorze, a tout an traoze a zo ispicial evit an doare pimor a zo be produet, a zo gwerzet gant ar oberl. Nous zo ket hag komprenet gwellor. Hag ur skoueral e ar fet o bord dibab ar operl e o bord dibab ar voen mor ave produet gant ar operl iaen. Ya, an nucleus. An nucleus. Ya, ze zo ur skoueral hag gant ar operl ve plantet ur bern ahan evit enklask war ar genetik ar pimor, just a war. Neuze, ya krouet ebet ur sort gwen neuze ur sort gwen pimor gote, a zo an vet de nucleus, a da skouer gant an doare pimor ze, e fedou matre a zo sanset al fet produit kig, produit ar amuor, brassorin da tout, me goude da skouer unan eus ar hudennoù zo gant ar pimor ze, e ken brazint, e ve penaos flastret, flastret de vezon ar porrelik bien, neuze zo kol a rand, just a neus ket tu kolet ar porreligou, neuze ijinet zo bet de raouet gant ar operl, evit lakad ar pimor da veza e nuel, da ar porreligou da gelet dindan evit maga, neuze, hag pep bouestze a goust daou €. Neuze red e ijina, neuze an dispigno evit an disaverien a zibab. Mais neket a zibab redede ober gant an doareze porrel rag e eni ar operl, mais neuze redede goude dispigna daou €, bep pimor evit gelou d'ober gante. Gouteze ma ya fen kuit deus ar operl hag e ne ra fen ket gant ar voen nucleus sur war kin o van kuit deus ar operl, setu o de fe prenet dafar ke ru evit an nucleus a na jalvi fekemi. Setu. Hag memes doare ar fin pa ve emprestet ar an gant a labourien doar hag an disaverien evit de sevel just a war seur trao evel fin savadurioù pe sort bouestou. E ar fin an ar an ze ve a dremen dre ar operl d'un doare bennak, ar operl a zo ie perz eus tiez bank hag a to eus o risk levito quoi, ma mo deus ran mont kuit, a to deus risk da vez a goude an merdet a fet ar an, a fet emprestioù, a fet re a draoù dangerus a zo evito mestra re a doare d'ober gwask warno a zo gant ar operativ. Setu an eus komprenet mad e ne ket ken mad se evit an disaverien mor da jom gant ar operl, me daoust hag e veler un digresk deus an niver a disaverien a jom gant ar operl. Ze non ket evit respon. Neus on ket. Ar pezo e vel ar penad kenta zo an vet un toulbar aorelet, hag ar fin evet diskouezet memez ma vezon er fin toulbaret un tamm an disaverien mor, memez tra gant ur bern diouto ve gounezet ar an mad a war, hag ar pez an neke ken boutin e bet an disaverez mor, neuze ze zo er fin un dibabie quoi, ar re a zibab da jom a zo rag e diez mont kuit hag rag er fin marteze. Bon, n'allons ket ober e velo deus ran, mais mes skouls ne ket ken fall neuze ar bat klem. Draze a zo ie, quoi. A setu gant ar penad se, penad kenta an enklask e diskouezit man indron ur operativ pegure ar memes man indron a zo dre vra, pe man indron tost a zo e barz kooperativou al el labour d'ober. Ya, davat hag ze tu zo goulenn da force pesart paysan pa o vezer o chom ba ar meiz ar fin eve ato fin ar operativ a zo un doare da veza strol hag a zo ie un doare da veza neke da veza ne betor diub quoi. Ze zo un tamm ato an daou du.
Une classe que zo itan bodem bannet de ge Kristen Falchon a givan lovgenef a vid media splan ve I henklas kang ur per c'hoar vez vro arzu un agro-industrier ma fotor a kol debet o galout de zivizout ge darn vrasan ur broduerion zo ezel hag ur c'ho perl divise ve kemeret bremañ gant den nebet a ze saverion mor bras I pen ur stal hag ur penchom hep gelet chemer diviseutchin e diez bras den disaverion tuitad ur c'ho perl. Muioc'h war d'ur micro ten ve vleg en granjan. Pesor dibab a zo gant an disaverien mort daoust hag e c'hellan dibab ober ebar c'ho perl. Mont kuit deus ar c'ho perl. Tu zo mont kuit men ne ket dez tamm ebet. A he diezeg gouzout evit gwir hag dastumet on eus ur bern testioù hag neuze, bon, ar pez a ouezon, me ar pez zo belaret ganto, men on eus ket pa perioù na brouenou a lar e ne ket posub mont kuit eus ar c'ho perl, me ar pez a zo bet kontet diom, e ar fin e deus ur sort effet stroll just a war, dija evit mont kuit a fet gwask e diez, a goude beus bet penaos skouerioù deus disaverien mor a zo bet taget gant ar c'ho perl dir hag ar justice da skouer o lar e oa bet gwerzet ganto pimor de nembregerezal hag o c'houlenn da €100,000 de, quoi. Hag e oa gao, a ze zo bet proenou an istor-se ne oa ket gwir hag zo ken e bet taget gant ar operativ ul labourer douar noa an mont kuit. Penaos e vefe evit un disaver mor hag en ferc'hant gwer be emrein an apaz be bar zor operativ. Daoust hag ez. Ne ket dez rag maremañ a marad ar pimor a zo unan eus ar paorak de noir e bennak. Goude ze non ket evit lar me a nevzout a ran labourerien douar rag an pimor hermez hag o gant douareoù da werzha a zo lehelor a beroc'h hag ez a mat trede. Ar pez zo sur e ma vegret disaverez mor industriel gant batimanchoù a zo ouzpen daou pe 3 million euroioù evit sevel ane hag neuze priz ar c'hig a zo tigreski spontus zure ne ket dez stalia e unan, quoi. Ha si tu pezo daour an al e barz an enklask an eil a den dar mod da vera an dispignoù a penaos e ve braset pe dioroed ar c'ho perl. Ya hag ar pezon eus gweledie en ur zelet pisor ouz konchou ar c'ho perl e a ba e blavechou e be laket a ran, plantet a ran un tamm e peupler erbed e Brosina e Taiwan pel deus Breizh a pellier deus ar marad kigmor hag ar he ar pez a klaskom diskouez gant an eil ran e n'int mat tre konchou a c'ho perl hag e vez just a war plantet a ran war traoù a zo peltre deus ar metou a orin er fin hag ne kollet ve ur bern a ran ganto a neuze e ve goulennet digant an disaverien mor ober muioc'h a sifrou a mur a ran evit kempouez konchou a c'ho perl. A bez eus traoù spontus evel ma goulennet ve digant labourerien douar da lakad an a ran a ralfe lakad da gostez var kontbank a c'ho perl evel un ti bank en ur tremen evit ma refe a c'ho perl a c'hall fival an a ran-se ar pez an a ran a jom d'an disaverien me en ur hortoz e l'er beza un ti bank ema e c'hont a c'ho perl. Seur traoù, quoi. Si tu evigout muioc'h divar ben an dispignoù hag penaos ar filialou a ve krouet gant ar c'ho perl e helou an dud mont da glask var lerc'hien splan. Hag an tre de ran a den d'ar fet e deut ar c'ho perl da ve perien var 6 tifurm. Sevel mor. C'est just a war tiez ferm a zo labourat var an nucleus neuze ar voen pimor krouet etre kromelo gant ar c'ho perl. Hag ze zo ne ket un dra mezlezen an itra, me ze zo un tamm linen ru evit operativ da vez a peren ouz tiez ferm hag a e krog da vez a dangerus un tamm
avec cette coopérative a vraiment évid kaudizili lakad à laborien d'astrol neke d'évid beza peren nous anti ferme neuze arpezon noaran c'est du kavet on nous edenus antitouru rag neveke grit brud tombebet gant a hoperl divar ben andrase mais neuze c'est du seisti ferme a zo dija gant a hoperl évid juste avoir lakad penaos an enklask var génétique d'avon var rock, mais c'est une nebeut de goulenou à zav an doar ez edober memestra pa ve golet ar skeudenn drevraz mui andrase c'haller nem houlen plaire ez a antra memestra. Ya pegur e brochal betigen e kentor ur stum labourez do ar famille, mais an rahe a zeu d'ave ar stum se un temik muior mode broio muior libéral petramen en URSS. Ja, gwelet ve, meze just avoir on eus komzet divar open en enklas divea oa divar ben antachenou labourdoar hag ar safer hag a fin lerioù ebreiz ne veke gwelet roa seur trao kemese, mais lerioù ale broral e krog davea hag muior mu ezo tud a zo peren var an douaro hag var an emregerechou a ninket var a ler a ninket na toast quoi a fin a ninket laborien douar hag a zo peia tudal a neuze emregerechou ave an vet de tea entreprise de travaux agricole evit ober var dro an douaro a neuze ez an douare tostor deus arpez avec avet dija e broioù al Europa mais de zezo penaos penou braz pel deus an dachen o lar petaz o d'ober da dudal. A betigen penaos vo gouet gant ar c'hoperl evit dioren an nukleus, goulenn a re gant stalioù labourdouar da zioren an nukleus evit ti. Ja, setu. A reze a labour var sort tiez ferme expérimental in, quoi, er fin. Neuze eve gret an enklasko a pa ve prest an trao eve neuze rouet d'an izili d'ober gantoko. Je suis un porc, un cochon, de la famille des suidés. La peau rose, des yeux marrons, un joli groin un peu mouillé. Mes ancêtres sangliers arpentaient les forêts. Mais moi j'ai pas eu de chance, je suis un porc de batterie. Je suis né sur le béton, humide et froid. En grande exploitation, ma mère, elle l'a mis bas. Je l'ai jamais vraiment connue, prise dans la machine. Ici on fait pas de sentiments, mais de la viande porcine. Pour pas que mon voisin la bouffe. La grande promiscuité souvent, ça nous rend ouf. On mange n'importe quoi, toute la merde là qu'on nous file. Les traitements antibio, mais faut bien nourrir la ville. Dans mon 1 mètre carré, j'ai souvent le temps d'y réfléchir. Je me dis mais quelle vie de merde, l'intelligence ça fait souffrir. Ma mémoire génétique me rappelle l'odeur des sous-bois. La caresse du soleil mon pote, on devrait pas être là. Des êtres vivants, plutôt des numéros qui valent de l'argent. Mais moi je sais qu'il souffre autant que nous depuis longtemps. J'ai vu dans son regard froid la ruine et la mort. J'en veux à personne, je suis un gentil cochon. Et si mon heure sonne, qu'on me découpe en jambon, mon abli me rejoindra, les bleus pâturages. On est comme ça les animaux, on s'en va sans la rage.